Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Nofo he fale ʻo Sihova. Potu folofola, Saame 27 veesi 4. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻa e fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā, ʻEiki mohu hōsite, laʻā ʻo hoku laumālie. Meʻa masani ange fau siʻo ngaahi fale tapu, holi hoku ʻatamai ke maʻunga nofo ai. Ko e talaloto ia hoku laumālie he ʻaho ko eni. Meʻa pē ʻe taha ʻoku ou kole meiate koe ʻEiki, ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Ngaohi ʻeku moʻui he ʻaho ni ke u nofo maʻu pē ʻiate koe. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻEmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ʻetau aʻusia ʻa e ʻaho ko eni pea fakafetaʻi he tauhi ʻoku fai he ʻEiki maʻa ʻetau ngaahi moʻui vaivai ni. ʻOku ofongi kitautolu kaungā taau pea mo koe Sīsū ki he mahuʻinga ʻo e holi pē hotau laumālie ke maʻunga nofo pē ʻi he fale ʻo Sihova. Ko e fale pē ʻo Sihova ʻoku tau malu ai mo hotau ngaahi fāmili. Ko e fale pē ʻo Sihova ʻoku ta maikuna ai ʻetau ngaahi ako mo ʻetau ngaahi vīsone, ngaahi ʻamanaki ki hotau ngaahi kahaʻu. ʻIo, ko e nofo pē he fale ʻo Sihova te ne haofaki hotau ngaahi laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIloʻi lelei pē ʻe he fatu Saame ʻo e ʻaho ni ʻa e mahuʻinga ke tau nofo pē he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻetau ngaahi moʻui. Ko e nofo eni ʻi he fale ʻo Sihova ʻaki ʻetau kole maʻu pē kia Sīsū ke tau fononga fakaʻaho pē mo ia, ʻaki ʻetau lau folofola, faʻa lotu, pea fai foki ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku tau ʻamanaki atu ke fakamanatu ʻa e ʻaho ʻaloʻi ʻo Sīsū Kalaisi ki māmani, ko e ʻaho ia ne fakamahino ʻa e ʻunu mai ʻa e ʻOtua ke fie feohi tuʻumaʻu mo kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. Ka ko e pole maʻa kitautolu ke tau ʻunu atu ʻo nofo maʻu mo e ʻEiki he fale ʻo Sihova. Ko e nofo he fale ʻo Sihova, ko e tali ia ʻo Sīsū Kalaisi ki he moʻui, pea kole kia Sīsū ke mo ō maʻu pē he ʻaho ni, pea hokohoko atu. Talamonū atu ki heʻetau fononga mo Sīsū he ʻaho ni, kae ʻumaʻā ʻa e uike ni. ʻEmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.